Sonido. Sensación producida en el órgano del oído por el movimiento vibratorio de los cuerpos, transmitido por un medio elástico, como el aire. Migración. Movimiento de personas fuera de su lugar de residencia habitual, ya sea a través de una frontera internacional o dentro de un país. Pareciera que estos dos conceptos comparten características similares. En ellos, la esencia o punto de partida es el mismo, un viaje. Entonces, en un juego de palabras, yo me pregunto, ¿cuál es el sonido de la migración? Estas imágenes fueron filmadas con sonido en vivo. Sin embargo, las comparto aquí en total silencio para reflexionar sobre las siguientes preguntas. ¿Qué sería de la música si el sonido no pudiera viajar hasta nuestros oídos? ¿O qué sería de nuestra música sin estos instrumentos y seres migrantes? Finalmente, ¿qué sería de tu mano y la mía sin la migración?